Nawmaf yagaq luf-eu tersar heu-aq, Aqkaq Radio mae. Aqkaqzaq yawqghaq navluf Miqyaer-euq laqkhaq caer-eu guiqlanq dawqkawq bi gaq doe-ir-eu gharduq, FEBC-anr nae dovlar luf-eu mae. Gaq-eu aqyuif aqnyir deuq-or, yawqghaq navluf-anr Sanqpaq Yeqsur Kali-euq tsawrmyanr lafkhoer nae dawqcawq puq ma. Yawqghaq navluf khoertav Aqda Miqyaer-euq laqkhaq caer nuisar of-eu guiqlanq keuvle luf-ur. Miqyaer-euq guiqlanq dawqkawq-anr maq narhaq siq khoer, Miqyaer-anr jaceuq-eu cardawq-anr tiqkawv lof-aer narhaq geuf kar-eu. Shaqzanq nar ngae nawq noeqtmq ma. Nawr sheuqghae lafmaeq ngar siqnya. Aqsaq saq ngae keuvni nawr saqjav zir. Jaqlaeq laeqma bawlar ngae nan, nawr ngar dawrpae jawq nar ngar maqguv. Ngar noeqtmq nya-eu yawqbo yawsanr pyeuf mae. Sar ngae khawf, shaq ngae khawf, ngaq-euq gardzer nawr jawrluf mae. Miqyaer ngaq nae armyanluf jawr, aqyawf tiqjawr-iq maqpov maqpar. Miqyaer miqnan iqnan hawr-eu mqmaq maqbyav zarzir tiqkawv. Nawq-euq sarjax-anr ngar maqngae, ngaq-euq daefzir nawr tuvtaeq taq. Zif-eu lof Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, iqnan yagaq-eu garkawv-aq, Kalizaq deuq-euq daefzir-euq ardeuv artiv mae. Aqjox-aer nga laer dzawgeuf ma. Tiqkawv lof-aer dzawgeuf ma de. Narhaq sher. Tiqjeq-aq, Miqyaer naeq-aer cawqcawq-eu jeq mae. Nyiq jeq tiqjeq-aq, yawfjir lafkhoer-euq nymrkhanq yaq-euq garkawv mae. Smr jeq tiqjeq-aq, Kalizaq armur-euq garkawv mae. Oeq jeq tiqjeq-aq, Miqyaer-euq gar mr-eu garkawv mae. Ngaq jeq tiqjeq-aq, mrdzaq khawf dawr-eu garkawv mae. Heudeuq-aq, Kalizaq deuq-euq daefzir-euq garkawv deuq mae. Garkawv nyiq jeq tiqjeq-aq, Kalizaq-euq yawfjir-euq ardeuv artiv mae. Tiqjeq-aq, khaqdzerzaq yawfjir-euq uqduq mae. Nyiq jeq tiqjeq-aq, yaqmiqzaq khaqdzerzaq-euq uqmov yajawr mae. Smr jeq tiqjeq, zaqdeuq-aq, aqda aqma-euq uqmov jawr-awr, aerdawq ya narhaq-awr, aerdawq yagaq ler-eu mae. Oeq jeq tiqjeq-aq, Yawsanr Miqyaer gaq-eu dzoeqdzaq ardeuv artiv heu-anr gar mrluf-eu mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, nymq-mr aer dzeur yaf-euq Kalizaq deuq-euq daefzir-euq ardeuv artiv hawr-eu, Kalizaq-euq yawfjir-euq ardeuv artiv heudeuq-anr tafler-eu garkawv ghoeq jeq jav-eu mae. Heu ghoeq jeq-eu garkawv Jarlif lafkhoer aqdui dzawgeuf nyani, tiqjeq sair tiqjeq-eu ardeuv aertaq-euq jav-eu mae. Teumirnae, Jarlif yawqdeuv navluf-anr hawkhaw-aer ngar jamaeq ma. Kalizaq-euq daefzir-euq ardeuv artiv yawbae-euq tiqjeq-aq, Miqyaer naeq-aer cawqcawq-eu jeq mae. Dov-ir-eu sanqbof yawhuiq 20 yawnyir 3, yawhuiq 20 yawnyir 3 lafkhoer-eu, aqdui Miqyaer naeq-aer cawqcawq-eu mirnae, Miqyaer-euq maeqshi Miqyaer nuighaq maqya bijawr-a. Tanqpanq aqma mawrkawr taev-awr uqduq maqya tanq-a. Maqya awv byav-a. Kharjawr kharjav-eu khardaef kharjawr-eu jeq-anr durni, mawrkawr taev-awr uqduq taqtanq laer Jarlif lafkhoer aertaq-euq mae. Narhaq sher, Miqyaer nae baetaq-euq aqnyoq mawrner cifmyaef heudeuq-anr durni, mawrkawr taev-awr baftaq-awr, heu Miqyaer mae laer aer-aer uqduq tanq-eu aqjeq gardanr coeq-eu ta. Aqdir Miqyaer pyeuf mae lor. Nawq-anr aqjeq cawba nya ta. Saf maqghawr dawq maqngaeq nya gar aqjeq gardanr coeq ta. Teumirnae Miqyaer aer-eu, teudeuq-anr dur-eu mawrkawr taev-awr taqtanq laer aer-eu mae. Mqmir bae-euq, aqdui-anr bae-euq, mqmaq maqbyav yarzir daefluf-eu Miqyaer ghaq-anr taef-aer uqduq yatanq mae. Sanqpaq Yeqsur aer-eu, Nawq-euq nuima dawqtawvluf, nawq-euq saflar dawqtawvluf, nawq-euq nuinoeq nuidur dawqtawvluf, nawq-euq Miqyaer pyeuf-eu Sanqpaq Miqyaer-anr gaq-awq. Heudeuq-aq, aqcawq navmaqtser huiq-eu zanrdawq khofdawq yawbae-euq dawq mae. Aqcawq navmaqtser huiq-eu nyiq dawq tiqdawq-aq, yawqhar yawqha gaq-eu lof-aer, yawqha-euq dawqpae jawr-eu tsawrhaq-anr gaq-awq laer aer-eu khoerdawq mae. Nyiq jeq tiqjeq-aq, yawqjir nymrjir-anr taf-eu yawqha-euq miqzaq khaqdzerzaq hawr-eu zaqdeuq mae. 1 Tirmorseq yawhuiq 5 yawnyir 7 hawr-eu 8, yawhuiq 5 yawnyir 7 hawr-eu 8 lafkhoer, ghaqkhaer Pawrluv Tirmorseq-anr heulof-aer aernaeq-eu mae. Aqcawq aqyawfmaf-anr iqbax taqkhar maqya ni heulof-aer maeqnaeq tsovnaeq-awq. Tsawrhaq tiq ghaq na, yawqha-euq aqyuif aqnyir-anr ngaeq maqghae-eu uqtaf, khoernav maqtser yawqha-euq nymrjir-anr keuvni ngaeq maqghae nar, jan-eu jeq-anr byaerdzae-euq gar dur-awr, Kali-anr maqjan-euq tsawrhaq deuq navmaqtser doe duidui-eu mae. Smr jeq tiqjeq, Heqbyaer yawhuiq 10 yawnyir 24 khawr 25, yawhuiq 10 yawnyir 24 khawr-eu 25 lafkhoer aer-eu, Kalizaq armur-anr taf-eu Kalizaq armur lafkhoer jawr-eu aqsurghaq maqkaq, tiq ghaq tirghaq ghoe nya, taf nya ni, gaq nya ni, ngaeq ya ghae dan ya teq-awr ya cawba mae. Uqduq tanq-eu gar heu hmq maqbyaer ni tiqkawv lof-aer tanqjoer tanqjoer-aer mr davlef-eu tsaq mae. Aqjeq mirnae aernar, Sanqpaq Miqyaer yarkhaq darle-eu arnan dawqpae paelar mae laer Kalizaq deuq siqnya luf mae. Teumirnae, nymq-mr aryamq jav ngae, tiq ghaq tirghaq ghaq bif taer taeq-awq. Oeq jeq tiqjeq, Miqyaer-euq gar mr-eu garkawv mae. 1 Tirmorseq yawhuiq 4 yawnyir 11 khawr 12, yawhuiq 4 yawnyir 11 khawr-eu 12 lafkhoer, ghaqkhaer Pawrluv Tirmorseq-anr aernaeq-eu, aqyawfmaf-anr heulof-aer dawq bif-awr maeqnaeq tsovnaeq-awq. Nawr yaqguq pyeuf-eu mirnae, aqcawq nae yaeqbawq saerlu-aer maqya bimr ni maqya bi aer ni yanr-awq. Khoeruqtaf, ngaeq-eu tmr-eu, daef-eu jawr-eu, ghoer-eu gaq-eu, jan-eu, muiq-eu shawr-eu, heudeuq lafkhoer jan-eu tsawrhaq deuq nawq-anr bi dzawgeuf paq-aer daef-awq laer aernaeq-eu mae. Tirmorseq-aq, yaqguq ghae ngae nae Miqyaer gar mr-euq sarjax yif-eu Pawrluv paqma taqnya-eu tiq ghaq pyeuf-eu mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, ngaq jeq tiqjeq, Gawrlawrsaer yawhuiq 3 yawnyir 17, yawhuiq 3 yawnyir 17, mr-eu shar-eu ngaeq-eu tmr-eu jeq-anr taf-eu mae. Ghaqkhaer Pawrluv aer-eu, aqdui kharmr kharsar kharngaeq khartmr ngae, yawqjeq navluf-eu lafkhoer Sanqpaq Yeqsur-euq tsawrmyanr uqmov Aqda Miqyaer-euq guiqlanq-anr jaceuq jaceuq-aer mr-awq. Zaqdeuq-or, nawmaf Kalizaq pyeuf-eu lof-aer, yawqha-euq aqma aqda-euq aerdawq-anr yawmuiq paq-aer narhaq geuf-awq. Aqjeq mirnae aernar, khoerlof-aer mr gar Miqyaer nuima tsaq-eu mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, yawqha gar mrluf-eu yawsanr ghaq hawngae taef-aer myavpyawq narmaer yani mr-eu jeq taef-aer taqbi pyeuf. Teulof-aer maqghae ni aqdui Kali-euq zaqkhav pyeuf nar, Miqyaer nuikhanr shir-eu jeq-anr nuima keuv-awr mr-awq. Yawqha-euq yawsanr ghaq mawr ngae, yawqha khanqsaer hawr-eu myavpyawq narmaer javni mr-eu lof-aer, Miqyaer-euq gar khoerlof-aer mr-eu jeq taqbi pyeuf-eu. Tsawrhaqzaq-euq zaqkhav geuf-awr mr-eu lof-aer durni, Miqyaer-euq zaqkhav geuf-awr mr-eu jeq khoerlof-aer taqbi pyeuf-eu. Marmar ni Sanqpaq Yeqsur-euq gar mrnaeq-eu lof-aer laqkhaq tiq caer mr-awq. Zaqkhav deuq maqaer, zaqkhav maqngeur-eu deuq maqaer, Sanqpaq Yeqsur-euq gar mr nar, yawqha nae kharmr-euq muiq-eu gar mrtaq-euq nar, Sanqpaq Yeqsur lafsawq bifnaeq laf taef-a laer yawmuiq-aer siqduq-awq laer, Jarlif lafkhoer aertaq-euq mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, garkawv heu nyiq jeq tiqjeq, Kalizaq-euq yawfjir-euq ardeuv artiv mae. Tiqjeq-aq, Erpersu yawhuiq 5 yawnyir 22, yawhuiq 5 yawnyir 22 lafkhoer aer-eu, khaqdzerzaq deuq-aq, yawfjir nymrjir lafkhoer-euq uqduq mae. Uqduq laer aermawf-eu jeq, yawfjir-anr uvlanr-eu ghaq mae. Teugar durni, Yeqsur Kali khawf, Kalizaq armaf armur-euq uqduq mae. Kalizaq dawqtawvluf-anr uvlanr-eu ghaq pyeuf-eu mae. Aqjeq mirnae aernar, Kalizaq armur khoertav Kali uvlanr-eu baoq jav-eu lof-aer, miqzaq khoertav khaqdzerzaq uvlanr-eu baoq jav-eu mae. Kali-aq, Kalizaq armur pyeuf-eu aqyawf-euq ghawrmawr-anr kakhof-eu yawsanr ghaq pyeuf-eu mae. Khoermirnae, Kali-euq dawq-anr Kalizaq armur tiqbyan ni narhaq geuf-eu lof-aer, miqzaq deuq khawf, khaqdzerzaq-euq dawq-anr tiqbyan ni ya narhaq geuf-eu mae. Khaqdzerzaq deuq yawqha ghawrmawr-anr gaq-eu lof-aer, yawqha-euq miqzaq-anr gaq-eu tsaq mae. Yawqha-euq miqzaq-anr gaq-eu khaqdzerzaq-aq, yawqhar yawqha gaq gar dur-eu mae. Khaqdzerzaq deuq-or, Kali-aq, Kalizaq armur-anr gaq-eu mirnae, ghawrmawr lawrnaeq-eu gar durni, khaqdzerzaq deuq khawf, yawqha-euq miqzaq-anr gaq-awq. Kali aqyawf-euq ghawrmawr lawrnaeq-eu khoer-aq, Kalizaq armur-anr aqyawf-euq dawq nae ircuf lafkhoer tsiqshawr-awr, Miqyaer-anr anaeq-eu gharduq mae. Ircuf nae tsiqshawr-euq khoer-aq, marbyawf marnar maqbaw-aer, aerkhar maqya-eu, shawrjaev ni ghae-awr, iqbax taqhar maqya-eu, arghaer muiqdui dui-eu Kalizaq armur-anr aqyawf-euq bipyeuf lar-eu gharduq mr-eu jeq pyeuf mae. Khaqdzerzaq deuq-aq, yawqha-euq ghawrmawr-anr gaq-eu lof-aer, yawqha-euq miqzaq-anr gaq-eu tsaq mae. Khaqdzerzaq aqsurghaq maqkaq, yawqha-euq miqzaq-anr gaq nar, yawqhar yawqha gaq gar dur-eu mae. Tsawrhaq aqsurghaq maqkaq, yawqha-euq ghawrmawr-anr yawqha maqbir-a. Yawqha-euq ghawrmawr yawqha yawmuiq-aer bidzaq bidawr-awr yawmuiq-aer bosav taef-a. Kali khawf tiqkawv mae. Kalizaq armur yawmuiq-aer bosav-awr, saflar paw-euq jar yawmuiq-aer bidzaq bidawr-awr, huiqlar manrlarni bosav-eu mae. Aqdui Kalizaq aqsurghaq maqkaq, Kali-euq ghawrmawr-anr tsof-eu arsaer deuq pyeuf-eu mae. Teumirnae, aqdui iqbax lafkhoer jawr ngae, naef-anr taf-eu, naef Saqdaq-anr taf-eu yawqjeq navluf, iqbax kharmr-euq yawqjeq navluf-anr byaerdzae jir-awr, Kali-anr janlar-euq mirnae, Kali naeq-aer tiqsiq tiqshaq lof-aer taef-aer pyeuflar-euq mae. Aqjeq mirnae aernar, aqdui Kali-euq ghawrmawr-anr tsoftsaf ler shaw-euq mirnae, tiqsiq tiqshaq lof-aer dur-eu mae. Kalizaq yawfjir-euq ardeuv artiv nyiq jeq tiqjeq-aq, yaqmiqzaq khaqdzerzaq-euq uqmov yajawr-euq mae. Erpersu yawhuiq 5 yawnyir 22 hawr 24, yawhuiq 5 yawnyir 22 hawr-eu 24-anr keuvni hawsher. Kali-anr yawzeu baw-eu lafkhoer, tiq ghaq-euq lafov tiq ghaq yawmuiq-aer jawr-awq. Kalizaq yawqghaq navluf, Kali-anr yawzeu baw-eu lafkhoer jawr-eu lof-aer, tiq ghaq tirghaq yawkaq yawzeu bawbaw-aer yajawr mae. Yawqhar yawqha-anr taqtaq huiq, aqcawq-anr taqtaq nyir, tiqkawv lof-aer dini ghoer-eu gaq-eu lafkhoer jawr-awq. Miqzaq deuq khawf, Sanqpaq Yeqsur-euq dawq narhaq geuf-eu lafkhoer, yawqha khaqdzerzaq-euq aerdawq narhaq geuf-awq. Kali, Kalizaq armur khoertav uvlanr-eu baoq jav-eu lof-aer, khaqdzerzaq deuq khawf, miqzaq deuq khoertav uvlanr-eu baoq jav-eu mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, khaqdzerzaq khawr-eu yaqmiqzaq-anr nae sarcaev taq-awr aerkeuv taq-euq dawqtsuif heu hmq-aq, yawr naf-euq dawqtsuif tiq hmq pyeuf-eu mae. Heu-aq, Kalizaq armur khawr-eu Kalizaq armur-anr haw-eu pyav-eu aqyuif aqtsu deuq, saqlaq saqma deuq-anr taf-eu garkawv mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, Kalizaq yawfjir-euq ardeuv artiv pyeuf-eu smr jeq tiqjeq-aq, zaqdeuq aqda aqma-euq uqmov jawr-awr, aqda aqma-euq aerdawq yagaq ler-eu mae. Erpersu yawhuiq 6 yawnyir 1 hawr 3, yawhuiq 6 yawnyir 1 hawr 3 lafkhoer-eu, zaqdeuq-or, Sanqpaq Yeqsur lafkhoer yawqha aqda aqma aerdawq narhaq-awq. Nawmaf khoerlof-aer mr-eu tsaq duidui mae. Nawqda nawqma-anr yawzeu baw-awq laer aer-eu zanrdawq khofdawq heudawq-aq, narhaq geuf-eu tsawrhaq deuq-anr Miqyaer guiqlanq bif-eu gharduq sarjax dzaqtaq-euq zanrdawq khofdawq yawbae dawq mae. Khoerlof-aer yawzeu baw nar, nawr yawqjeq navluf lafkhoer bawle yale-awr, mirtsaq khoertav daef ngae zir baw zir ya taef-a laer aer-eu mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, aqda aqma deuq-or, nawmaf-euq zaqdeuq nuima paerlarni taqjanr naeq. Sanqpaq Yeqsur-euq yawsanr khof maeqnaeq tsovnaeq-awr, bosav huiqnaeq-awq laer aer-eu mae. Kalizaq yawfjir-euq ardeuv artiv oeq jeq tiqjeq, gaq-eu dzoeqdzaq ardeuv artiv heu-anr Yawsanr Miqyaer gar mrluf-eu mae. Tiq ghaq-euq lafov tiq ghaq yawmuiq-aer jawr-awq. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, Jarlif heudeuq-aq, Kali lafkhoer kharjawr-eu tsawrhaq yawqghaq navluf-anr, nymrjir yawqjir navluf-anr taf mae. Khaqdzerzaq yawqghaq navluf, yawqha-euq ghawrmawr-anr gaq-eu lof-aer yawqha-euq miqzaq-anr yagaq-awr, miqzaq yawqghaq navluf khawf, yawqha-euq khaqdzerzaq-anr yawzeu yabaw mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, heudeuq taqngaer de. Noeqtaq-awq. Tiqjeq-aq, Miqyaer-aq, yawqjeq navluf aqyawf jeq aqyawf-anr ardeuv artiv yawmuiq-aer baw-eu Miqyaer mae. Miqyaer-aq, yawbanq yawlanr-aer, yawkaf yawhir-aer ghae-eu Miqyaer maqngeur-a. Nyiq jeq tiqjeq, tsawrhaqzaq tiq ghaq tirghaq laqkhaq bicaer bicaer-aer, bibar gha bibar gha-aer, bibyawq bimo-eu lafkhoer bidaef bijawr-eu laer yawfjir-anr Miqyaer nae bae-euq mae. Gaq-eu jeq-aq, lmqbymr naeq-aer tiq maernmr mae. Nuighoer nuigaq miqdzaq dovdov lar ngae, yarsaq-anr miqdzaq puiv gar dur taef-a. Gaq-eu jeq-anr ircuf nae maqsaev minya-aer irjeuq nae maqdanq pymq nya gar, maqdanq pymq nya gar dur taef-a laer aer-eu mae. Heu-aq, tsawrhaqzaq aqsurghaq maqkaq, laqkhaq caer-awr bibar gha-eu jeq pyeufdov lar duq pyeuf-eu mae. Miqyaer nae baetaq-euq mae. Smr jeq tiqjeq, Miqyaer nae baetaq-euq yawqjeq navluf yawbanq yawlanr yawkaq yawshir-aer maqghae-a. Ardeuv artiv baetsaq baecanr taq-euq mae. Oeq jeq tiqjeq, aqdui Miqyaer nae baetsaq taq-euq ardeuv artiv-anr janrtsaq nar, Miqyaer-euq guiqlanq ya-awr, arsaq yawmuiq-aer saqnya mae. Teumirnae, Kalizaq-euq yawqjir-aq, tiq ghaq tirghaq miqsawr yawyaq yawkaq gaq-eu, Kalizaq armur-anr gaq-eu lof-aer yagaq-awr, yirjir ngae keuvni gaq-eu jeq maqya bipuir-ir-a. Teumirnae, arsaq saqngae keuvni gaq nar, Miqyaer-euq guiqlanq ya mae laer aer-eu mae. Teugar durni, aqdui Kali-anr gaqdanq bae ngae lof-aer, arsaq saqngae keuvni gaq-eu tsaq mae. Kali aqdui-anr gaq-eu mirnae, aqdui iqbax lafkhoer jawr ngae, aqdui-euq iqbax buq-ir nyani aqyawf aqdui-euq gharduq daefzir lawrnaeq laf-eu mae. Teumirnae, aqdui arsaq saqngae keuvni gaq nar, Miqyaer-euq guiqlanq ya-eu mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, Lormav yawhuiq 5 yawnyir 8, yawhuiq 5 yawnyir 8-anr hawsher. Aqdui iqbax yaq pyeufluf ngae, Miqyaer aqdui-anr arnavni gaq-awr, aqdui gharduq Kali bi kamr shirle-eu nga. Kali bi kamr shirle-euq khoer-aq, Miqyaer aqdui-anr gaq-eu nga laer aqdui-anr bisiq bimawr duq laf-euq mae. 1 Yorhaq yawhuiq 4 yawnyir 19, yawhuiq 4 yawnyir 19 lafkhoer-eu, Miqyaer aqdui-anr jeqhuq gaq-eu mirnae, aqdui aqyawf-anr gaq-awq. Tiq ghaq tirghaq khawf yagaq-eu mae laer aer-eu mae. Khoerlof-aer durni, khaqdzerzaq yawqha-euq miqzaq-anr aqjeq keuvle khawf gaq-awr, yawqha kharjav-eu jeq miqzaq-anr gaq-awr yabif yalawr naeq peuq-eu mae. Gaq-eu laer aer-eu dawq heudawq-aq, aqgaqpeq laer aer-eu mae. Miqyaer gaq-eu lof-aer aqjeq aqjox-aer keuvle-euq lawhawr khawf gaq-eu gar aermawf-eu mae. Teumirnae, teugar durni, Miqyaer aqdui-anr gaq-eu jeq-anr tiqjeq nae-iq maq lav ghawq nya laer Jarlif lafkhoer aertaq-euq mae. Khoermirnae, yaqmiqzaq ghaq khawf khaqdzerzaq ghaq-eu gaq-eu jeq hageuf-awr, yagaq khof-eu khoer-aq, yawzeu baw-eu gar nae mawrlar-eu mae. Khaqdzerzaq miqzaq-anr gaq-eu khoer-aq, nuinoeq nuima tsaq-eu jeq pyeuf-eu mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, Kali-aq, khaqdzerzaq dzawgeuf duq mae. Gaq-awr hawpir-eu uqtaf, mawf-eu jeq zanqnaeq-eu khoer-aq, yawqha-euq aqyuif geufluf-eu deuq-eu kuirlaf yaqkhav geuf-awr nae mr-eu shar-eu jeq pyeuf-eu mae. Shiqbuir lawrma-anr nae buq-ir nya-eu garma, miqcar-eu sir khoertav maqmawr-a. Tsawrhaqzaq dawqtawvluf iqbax mr-eu baqda, zirjir ngae tiqnan-aq, shiqbuir lawrma arsaq yarsaq irjir-eu tae mae. Shiqbuir lawrma-anr nae buq-ir nya-eu garma, miqcar-eu sir khoertav maqmawr-a. Tsawrhaqzaq dawqtawvluf iqbax mr-eu baqda, zirjir ngae tiqnan-aq, shiqbuir lawrma arsaq yarsaq irjir-eu tae mae. Yeqsur aer-eu garma pyeuf ma. Yawtsaq yawdawr haw-eu daef-eu saflar, ngaq-anr dzaq-eu tsawrhaq dawqtawv, shiqbuq lanma-anr nae yabuq ir-awr, Miqyaer nae lavsav taq-euq jawrduq yajawr le mae. Shiqbuq lanma-anr nae buq-ir nya-eu garma, miqcar heusiq khoertav maqmawr-a. Tsawrhaqzaq dawqtawvluf iqbax mr-eu baqda, zirjir ngae tiqnan shiqbuq lanma arsaq yasaq ir jir-eu taef mae. Cawqdeuq-anr sharnoeq-awq, cawqdeuq-anr aernaeq nya. Sanqpaq Yeqsur aer-eu garma pyeuf ma. Yawtsaq yawdawr haw-eu daef-eu saflar, ngaq-anr dzaq-eu tsawrhaq dawqtawv, shiqbuq lanma-anr nae yabuq ir-awr, Miqyaer nae lavsav taq-euq jawrduq yajawr le mae. Cawqdeuq-anr sharnoeq-awq, cawqdeuq-anr aernaeq nya. Sanqpaq Yeqsur aer-eu garma pyeuf ma. Gaq-eu aqyuif aqnyir deuq-or, iqnan-euq aryamq khawf jirsawq iq mae. Danqbae ghanrcae arsaq saq ngae keuvni, Miqyaer-euq guiqlanq dawq-anr yawmuiq-aer aryamq yur-awr narhaq-euq mirnae, yawqghaq navluf-eu khoertav Aqda Miqyaer-euq laqkhaq caer nuisar of-eu guiqlanq tiqbyan tiqlof za luf-ur. Nishawq nanr partanq dzoerlar ma. Miqyaer nae lavsav taq-euq jawrduq yajawr le mae. Miqyaer nae lavsav taq-euq jawrduq yajawr